queridos followers. Os voy a contar un recuerdo mío de la infancia. Que cada vez que lo que me acuerdo, pues que me tengo que reír. Este recuerdo fue cuando yo estaba en segundo primaria. Que en segundo de primaria se tienen, creo que son 7 años, ¿no? Bueno, pues os voy a contar lo que pasó. Es que yo estaba sentada con el Pepo. Ahí me estás pegando. El Pepo, para que me entendáis, era así, muy canito, blanquito, ¿sabes? Como muy frágil, ¿sabes? Era como blanquito de los Simpsons. ¡Por favor! Pues más o menos, ¿no? Una cosa así. Y detrás nuestra había una niña gitana. Y nos llamó. Nos hace así. Y miramos los dos para atrás. Y nos dice la niña, muy seria, muy preocupada ella. ¿Vosotros que sois payo o gitano? Yo la palabra payo, yo no la había escuchado en la vida. Vamos a ver, daros cuenta. Tenía 7 años, yo que iba a saber lo que era un payo. Yo sabía lo que era un gitano, pero un payo, yo qué coño que iba a saber lo que era un payo. Entonces, el Pepo le suelta, yo soy payo. Y pues imagínate mi cara. Y salta la gitana, yo soy gitana. Y los dos me miran a mí y me pregunta la gitana, ¿tú qué eres? Y yo me quedo ahí. Y yo... Yo sabía que yo gitana no era. Pero no por nada, ¿no? Porque yo más de una vez le pregunto a mi madre, Omar, ¿yo soy gitana? Yo qué sé, yo me veía tan morena. O sea, no, tú no eres gitana. Ya está, ya no me decía más nada. Yo no, ¿qué? ¿Yo entonces qué soy? Entonces, ¿yo qué soy? Después de que el Pepo dijera que era payo y después ella decir que ella era gitana, ¿yo qué coño era? Lo que hice fue, tal y como me lo preguntó, me volví a girar. Imagínate mi cabeza en ese momento, ¿cómo iba? Así que caí en la siguiente conclusión. ¿Yo? ¿Yo humana? ¿Humana? O sea, la cara que se le quedó a esta niña con 7 añitos cuando escuchó que yo no era paya ni gitana, que yo era humana como la Chenoa. Soy humana. Tota que eso, que ante todo hay que ser humano, ni payo ni nada. Tú humano y para adelante. Si os ha pasado algo similar de no saber ni tu propia raza, pues créeme, pero para que abajo que me harto de reír, que vayas a tener los comentarios que soltáis.